Esaki ta un dia hopi special pa nos, ta e di 6 fiesta di Kunuku, pero ta e prome biaha ku nos ta haya e fiesta den nos kas di Kunuku, den un kas di Stichting Monumentenfonds mes. E prome 5 biaha nos tabatin doñonan ku tabata asina bon pa fia nos su kasnan, pero awor aki ta un kas ku nos a kumpra aña aki i ya, esaki ta e ultimo manera, e mihó manera pa selebrá nos kultura, e materiële erfgoed ku nos ta yama i inmateriële erfgoed, lokual ku ta tur nos tradishonnan kombiná ku e kas. Anto e dia di aki nos ta selebrá esaki ku kantikanan, ku balia, ku kuminda, ku matanan, ku produktonan lokal i tur esaki huntu ta nos fiesta di Kunuku. Semper nos tin bon kooperashon di vários departamentonan di gobièrnu i tambe di otro organisashonnan i no lubidá nos sponsornan ku ta yuda nos tambe. Den dia di awe nos tin e ayuda di Departamento di Kultura ku a traha ful e programa kultural pa nos. Nos tin yudansa di Fundashon Museo Arubano ku a zòrg ku e kas ta manera e ta, ku tur e mueblesnan di antes, artefaktonan di antes, pa tur hende sa haya sa kon pipa, kon hende tabata bibiendo antes. Nos ròl di awe ta ku nos a bai protehá e kas di Tantin i despues di evaluá i deskribié kompletamente i risibí e famianan dunando nan un interview, nos a dokumentá nan historia. Mi por bisa e kas Tantin ta un edifisio di 1930 trahá dor di señor Mario Tromp i e ta un kas di kunuku den su estilo di arkitektura. Banda di su arkitektura nos ta papiando e ora ei di su bentananan di palo, di su portanan saya i jèki, nos tin wèrchinan, pero tambe nos tin un magasina. Banda di e edifisio nos tin un regenbak i nos tin tambe e transhi, transhi típiko di Aruba i e totalidat ei a hasi ku e nos a kategorisá e edifisio aki komo un edifisio monumento kategoria A. Dus un kategoria hopi halto i mi por bisa tambe ku alabes awe ta un dia speshal pasobra esaki ta e di 37 monumento di Aruba ku ta bai a haña e seyo di monumento i ku ta protehá.